Gryfnie was wszystkich witam. No, zaś będę gadał dzisiaj o tym, że śląskość i ślązoki są richtig fest potrzebne. Spotkał takiego kamrata, który mi się żolał, że jego kuzynka godo, że nie będzie go dać po śląsku, bo jest ją gańba go dać po śląsku. Ja nie wiem, jak może być kogoś gańba, że poradzi go dać w języku swoich fatrów, swoich umów, swoich upów. Nie wiem, nie mogę zrozumieć. Co to, polski język jest jakiś lepszy? Ja wam powiem, taki jeden profesor z Łużyc, polonista, kiedyś na zjeździe polonistów światowych padło coś takiego, żeby nikogo nie obrażać, to nie będzie używał słowa język. I powie coś takiego, że kod językowy śląski jest równoważny kodowi językowemu polskiemu. A po jakiemu? No a po takiemu, że w tym kodzie językowym powstawają książki, są pisane teatry, wystawiane teatry, są kręcone filmy, ludzie rozprawiają, poradzą. I to jest jeszcze jedna rzecz, że ci, co tego śląskiego nigdy nie słyszeli, to nie umią spokopić, o czym te ślązoki tak riki rozprawiają. To ja wam się zdobo, że to jest jakiś gorszy polski. Nie, nie, nie. To jest śląski język, a śląski język to jest duma, to jest nasza duma i nie mamy się prawa gańbić, że my godamy Finsterbrat, że my godamy Klopsztanga, że my godamy koło, a nie godamy tak jak Poloki, parapet, trzepak, czy jeszcze jakieś inne słowa, które oni umią. Bo powiem było coś takiego, u nas po śląsku cipa to kura, a jak to wygląda za Brynicą? No wiecie co, na to już będę kończył dzisiaj z pomboczkiem.